las 5 de la tarde y este hijo de puta está roncando. Tiene que dormir el otro. Me deja dormir. Me pareció un perro. Y con esa vista tan chimba y el hijo de puta roncando. Allá vamos a ir mañana. Me dio mareo y todo. Yo sé que era Ricardo. Esa nieve parece cuando le dan a uno como un cono de esos de chocolate. Así es. Estamos en campamento 4000 metros sobre el nivel del mar. Aquí está la vista. Y estamos que nos caminamos. Estamos pero entumidos pero del frío. Estamos espero que es la vista. Poderosa.